Trochę poopowiadałeś o tym, jak należy go przygotować, a powiedz, co jest takim niezbędnikiem, co zabierasz zawsze, co zawsze powinno być przy Twoim kładzie podczas tych właśnie długodystansowych wyjazdów. Tak, pierwszą rzeczą to jest to, karnister. Ja używam 20-litrówki z racji wyjazdu w różne ciekawe miejsca. Takiej pustyni 20 litrów, to jest generalnie drugi bak w kładzie. To jest zdublowanie zasięgu, jest to bardzo ważne. Na przykład, nie wiem, jedzie Maroko, Tunezja, to tam są odcinki bez stacji, bez tego byłoby ciężko, a i tak nawet to jest czasami za mało.